VITALITY! CHE CAZZO FAI? Lo stavo accendo Stavo sparando Ma raga ma sono dei nabbi Raga sono dei nabbi, non buildano Raga Ragazzuoli Benvenuti in questo nuovesimo video Sono SamuPro099 E oggi siamo con 120 Dance 1 E Michael E Vitality22 Che è un tizio a caso che abbiamo trovato Nelle squad riempi Infatti stiamo facendo squad riempi Abbiamo trovato questo tizio in lobby Nella partita insieme a noi E vedremo di vincere questa partita Intanto perché Dend non parla Ciao Ciao Non volevo rompere la intro Bravo Dend Allora anche Dend c'è un canale YouTube Andatevi a iscrivervi al suo canale Ragazzuoli Mi raccomando Dove atterriamo? Allora Vitality Raga non lo seguiamo Possibilmente Andiamo per conto nostro Andiamo qua Pingate tutti qua Almeno anche lui va a foresta Raga foresta Pingate tutti a foresta Almeno ci va anche lui Michael dove A foresta Come dove? Brotti so Si sto sentendo Sulla gozo Nel video Ci farò in mene Allora Siamo scesi Agitatore mese Chi cavolo è? Raga Dobbiamo mettere Gruppo privato Chi è agitatore mese? Chi è sto tizio Sconosciuto? Allora Atterriamo E prendiamoci un bel po' Di armi C'è Michael che mi vuole rubare Le cose Dai Dai Per favore Quelle doppie casse a me Per favore Dimmi che nessuno Mi vuole rubare la doppia cassa No dai dend Dai Dai Dend Sta arrivando E non ho trovato nulla C'erano le doppie casse E non ho trovato nulla E Non ho trovato niente Non ho cercato a cesse Non ho niente Non ho armi Non ho armi Ok Ho un po' Un po' Ecco la mia arma Un po' Bianco Ah Un po' Bianco Che bello Io comunque a due scildoni Quindi suca Aggiutatore No Ti sto sentendo Tutto la cosa Fa troppo ridere Perché fai tipo Ah semmai che Teppi di venire Vabbè bro Vediamo comunque Di vincere La sta partita Dai Dobbiamo giocarla a modo Perché Dobbiamo tryhardare Quando vediamo Noi amici Dobbiamo fare il culon Allora Qualcosa di bello Un po' Di casse Che stanno Uh Pompa Per me E ho uno È uno scildino E uno scildone Raga Quindi possibilmente Venitemi Venite da me Cosa ho trovato? Sto formando un po' Un po' Un po' Un po' Perché non ne ho Ah va bene Vabbè Ho un pompo bianco E un famas bianco Come armi Ecco Questa Queste sono le armi Che ho io Perfetto Allora Solo per dire Prendete Prendete questo Scildone Mike O Dand Meglio Mike Che almeno si va full Che lui c'ha Tutto Mike Ti ho droppato Uno scildone Ah ma Mike C'ha le curabombe No allora Aspetta Dallo Allora danno a Dand Che tanto Tu ti fai Novanta di vita Aspetta E me non ho scildo Bro Ah ok Sì Bello E ci sono delle auto Raga Quindi possiamo andare A farmare In altri posti Allora Andiamo Qua Alla casa Andiamo dal boscaiolo Io sono nella casetta Questa Raga Soltiamo in auto Andiamo dal boscaiolo Dal boscaiolo Che è qua Alla casa del boscaiolo Allora per favore Venite Dai Vivendo A prendere io Dove è la mia auto Eccola In auto No Cogli sta radio Michael Ok Ho dato una botta Letale a Michael E però Mi sono spaventato E urlato Michael Ma No gli ho dato una botta Con l'auto Sali Ah E due posti Ecco Hai spaccato il vetro L'urido vandalo Ah no E tre posti Vieni Vitality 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 Sali Bravi Spaccate tutti i vetri Raga vai Allora voi Cercate di Farmare Legno E Quel che vi pare Poi andiamo a fare Rifornimento Dobbiamo risparmiare Benzina Per quest'auto Ok E c'è Vitality Che prende l'auto E va via Ma te ne rendi conto Ah no no Ma ce l'abbiamo qua Il rifornimento Ce l'abbiamo qua Il rifornimento Perché mi hai Buildato Vitality Altro medici Se volevi far sapere Che sai buildare Bastava Buildare Ma non Se volevi far sapere Che sapevi editare Non Potevi farlo In un altro contesto Non facendomi Prendere un momento Infatto Io non c'entro nulla Non vi preoccupate Non c'entravo nulla Allora Quanta legna c'è Non lo so C'era un bel po' Allora Se avete degli scildini Me li potete dare un po' Eh Li ho posati prima Guarda Uno deve essere Ok Sono a full Allora uno E qua Vieni Aspetta che te lo pingo qua Fa fare rifornimento Per la nostra auto E Vitality Sta andando in culla Al mondo E quando vai Mi sembra gesto Mi fa arrabbiare Questo tizio È andata a sepita Che foglio Perché ci sei andato Che cazzo Dovevi farci Va bene Allora Mi hai stordito Con quella caccia Scappate Tu sei pazzo Lo so L'ho fatto apposta Allora Lasciamo Raga Andiamo a Prendere Vitality O lo Lo mandiamo A fanculo Dai poverino Andiamola a prendere Raga L'avete presa La benzina Ah esploda Giusto E Bravo Vitality Che cazzo Fai Cosa sta facendo Vabbè Senti Vitality C'è pieno Di auto Asiepi Sai che ti dico No raga Andiamoci Lutiamo sta casa Chi se ne frega Dai Lutiamo Lutiamo Lutate Lutate Io dal piano di sopra Voi andete il piano di sotto Ai piani di sotto Perché c'è È abbastanza grande Questa casa E io non ho trovato Un cazzo Voi? Neanch'io Perfetto Niente Sono colpi Anch'io Ragazzi Guardate la safe Vabbè Chi se ne C'abbiamo l'auto L'ho fatta apposta A fermarmi qua bro Ah Ok Vai Prendiamo l'auto Andiamocene via La safe Però va bene Dove cazzo è la nostra auto Vai Michael Vabbè Vitality Lo mandiamo A fanculo Chi se ne è Dai povero Vitality Lo aspettiamo Se viene Ma c'è gente O no Come c'è Ma c'è Vitality Che sto a sparare No non c'è nessuno No no c'è gente L'ho sentita sparare pure io Eh ma è Vitality Che sparava a caso Vitality Ah Ok Bravo Questa non Cosa hai fatto Vai Questa non doveva succedere No no Vai Allora Allora Vabbè bro Ci andiamo Un safe Che se ne frega Ah vabbè Due minuti Nemici Controllate raga No ne sono nemici Allora io vado dal ping Di tuo Sì la messa E lì dove Dove ce la sei Ma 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 Con che fisica Non si è ribandata Non lo so Vitality scende Ma io Vitality Di Vitality Non me ne frega un cazzo Raga io vado Ciao Ma c'è la pescanda i pesci Vitality La safe Vitality La safe Michael Va Michael Dai non fare come Vitality Michael Michael Vabbè ciao Io vado Ma Siamo stati due secondi Tavola safe Raga Vitality Ti lo mando a fanculo Ci sali Di farmare Ci sali Sali Vitality Corro Vai safe Ti scoggiuro Raga ma siamo stati Cinque secondi Fai a casa Del doscaiolo Perché vi siete Fermati a farmare Questo che è Al medico Ma non lo so Che cazzo Gli piglia Vitality Ora tipo Michael Rivede il video Vede come Gli ho urlato In questo momento Michael Che ho fare Come Vitality Che cazzo fai Ma tu sei scemo male Perché l'hai fatto Eh E vai Io non lo so Ma io sto tizio Noi lo lasciamo lì Basta Ciao Vitality Me ne frega un cazzo Dopo un po' Vai Adesso possiamo scendere Vai Michael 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 Ok si è fermato Prima di schiantarsi Etico Io prendo La monetina Io prendo Perché spara Perché Stai bucando le gomme Raga sto qui Lo sai che vuole Far esplodere La roba Il camion Non prendere Il camion Prendiamo l'auto No Raga io Faccio rifornimento Io Un motoscapo Raga Io faccio Rifornimento La safe Ragazzi La nostra safe Aspettatemi Eh Chi coltate Io non sono Come Vitality Nemici No non sono nemici Dobbiamo andare Sì sono nemici Bro Forse Sono nemici Invece Eh non lo so Forca miseria Ah ecco perché Non mi va l'auto Non mi va perché C'ho la gomma rotta Me l'ha rotta Beh bello Me l'ha rotta E vitality E beh chi vuoi che sia Dai raga Pusciamo Ma chi è che sta a sparare Ma dove stanno i nemici Fatemi capire Dove sono Ma sono là Mike Oddio Oddio Ho ucciso un tizio Ho ucciso un tizio Eh sì ma io non so dove sono A livello Che cavolo sono Ok uno è morto Ah Ok Uno è morto E sono morti Raga sono morti Ah bello Io non l'ho neanche visto Però va bene Sì raga Le abbiamo fatto il fulo Non è vero Ah non ce n'è uno No Muori schifo È morto vero Sì Questo cercava di fare Di mare Oh raga Oh vabbè raga Mi son fatto ammazzare Raga Oh raga mi son fatto ammazzare Son fatto il coglione Raga scusate mi ho fatto il coglione Raga non insultatemi nei commenti Che mi son fatto ammazzare da un nabbo L'ho fatto apposta Ma non lo so L'ho fatto un po' apposta Perché mi sono messo Ma chi se n'è E sai chi se n'è Poco fa Ma toglie due La safe Eh ma Michael Raga Michael Ah vabbè l'ha preso Vitality Raga la Lamborghini Eh vabbè io vado più Raga io mi faccio così È vero raga se mi metto sopra Mi prendo fuoco Raga io mi faccio full Ok Furgone di ravio È la madonna Laga Dobbiamo andare Per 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 buttarlo Volete Dei medici Ragazzi Sì grazie Allora appena arrivi In safe Te lo tiro Ti è Ma perché me l'hai tirato così Dov'è Lì davanti a te Povero Michael C'aveva un buon loot Sicuramente L'ha perso Raga mi fa piangere Questa cosa Dai bro unisciti al fortino Arrivo Andiamo a farci un bel fortino E dobbiamo restare Michael Non possiamo restare Michael Eh no non possiamo restare Michael Raga siamo 3 contro 4 3 contro 4 No ma sicuro sono team diversi Sicuro Sì sono team diversi Secondo me Quindi siamo 3 contro 3 Secondo me sono team diversi Quindi sì ma siamo 3 contro 3 Mi stai di O 3 contro 3 Oppure 2 contro 3 contro 2 Contro 2 Ma no 3 contro 2 contro 1 Ragazzi tutti Ragazzi sono Ragazzi sono tutti La andiamo in high ground Ragazzi Ho uno da solo E sono due gli altri Oppure sono tre insieme Io sono Ragazzi Se vinciamo Aspetta me la città Perché non mi sono I nemici Raga nemici Ragazzi Ragazzi è un nemico Ragazzi stanno tutti qua Stanno sparando Ragazzi sono dei nabbi Ragazzi sono dei nabbi Non buildano Ragazzi ma nemmeno buildano Sta scappà Che cazzo Ragazzi sono dei nabbi Saranno passi di vita Per quello No ragazzi Gli ho dato un it E ci aveva lo shield Ragazzi Ma sono passi che Ragazzi sono scelto 26 o 1 Mi stanno sparando a me Oh no Attenzione Samu Ma dov'è l'altro? Allora probabilmente Hanno un cecchino Dove cazzo stanno? Ah non ho letto Non è anche un colpo Non ci credo 1 a laug Con la banalità Io vado sulla banalità Raga 1 caccato Banalità caccato No ma Chi è morto? Vitality No Vitality è vivo Morto 1 Raga Fatto Andato Oddio Che 140 Vai Samu Vai Samu Samu ce la puoi fare Raga ma ci abbiamo anche Vitality eh Vitality sta sparando E con te Vitality eh Raga Brotti resto Se riesci Fai attenzione Perché faccio il pizzo Ah c'è Vitality Forse che mi resta Sì c'è Vitality Che mi resta Credo Sì mi resta Sono morto Sono morto Ragazzi sono morti Raga Sta restando me Vitality Raga restatemi E adesso Raga di tassi Per favore Io metterò il medikit Io metterò il medikit Perché se no Sono altrimenti a vita Raga Sono morto No Non ci credo Raga però fatti I medikit Raga siete Siete Contro Da solito Due contro Uno Dai raga siete Due contro Uno Però Non ci abbiamo Un buon inventario Sai Il cazzo Broppiglia Che bella Botta Che botta Che botta Da parte Di Dend Che botta Noi col cecchino Non è che sono così Tanto forte Alla fine Cioè sono forte Col cecchino Che serve Ma l'hai visto Che botta Che gli hai dato Raga abbiamo vinto Con il peggior inventario Di sempre C'avevamo solo Ci avevamo solo Armi verdi Raga Appunto Solo armi verdi Vabbè Alla fine La cecchinata Di Dend Non era tanto verde Era viola Ma raga abbiamo vinto Con il peggior inventario Di sempre Quante kill Scommetto Pochissime Tre Io ne ho Tu quattro Ah vabbè io tre Siamo un po' alla pari Vabbè Tu hai killato L'ultimo Bella Allora ragazzuoli Il video Lo finiamo qua Spero vi sia piaciuto Lasciate un bel like E iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto E noi ci vediamo Al prossimo episodio Di Fortnite E noi ci vediamo